ande bicha amaranya wajji wal marigona amaranya wajji wal marigona banata chakka jechuun maal jechuu badi ya akhi gaafa biyya jiru sun barsiisaan hime anumaa wallaalee badi ya rabbi naafiti ya akhi maal jechuu ijoollee Oromoo warri beeytamme maal naan jette badi خيسين قال لي ما يبسا والربيتن خبلي سديلة ما جت بدي أنيس بانغالتين هيروما ما لبغيتي تين بانغالتيرم تشايتنا نجرت نكا ما لبغيتي تين نتي ستي مولنو نتي مودو نورمو خنا كوباجي تكون سمرارو بدي يا أخي أتنا معرفتو بانغالتين هيروما كم جت بدي شايتنا نجرت نكا بدي وان انتاني خوتم ما خيزان خوتو بانغالي برا مال خوتا نتني تولي نوران انتر كان فتقوبي نور ربا بته I love you سينجالد أكا فان شفات سينجالد دفان ورموتينيس يو سيقالي بانغالي برا مال خوتا نينجي رقونو انقراج خانكي غالا أنت By the way, ante jinni janka malat no. Gala watader gala. By the way, ante katernya no. Mina batu litamatu no. Gala konjono wataderna. Ya amara lijoch. Ajara parjo. Mina batu. Ante gala isborti malat no. Ante jinni jankali jochi ante harkamu ne jirtu jolle Oromo baga jirate jenne jirra arra I am sleepy khobabi I am sleepy lama dabab warri I am sleepy lama rarubtana sinta warri I am sleepy khobar rarubtana harka bitatinta hota adaydim babade grupi gaydin galchu warri I am sleepy khobayatu la koje to ko warri I am sleepy lama tu lama tade jirta la koje malama to get I love you sinin jaladda I am sleepy khoba khota grupi jarreti akadita I am sleepy lama gona tamam khota I love you ndaga itaro ko mantin tum mal jatti badin talaga vatto suni simu kardi no ande awunno ya yamikatol maje kubadi ya jolle Oromo maranya kana dugumani ni bene warri beetani mame yowan jetembe no jetuna kafan Oromo titiga ni beetan kanyida no la ni mebadi Stop! The Ethiopian girl is not relationship between Pakistani. Not. I don't care. Not. I am she is the Muhammad Oromo is Naduba Kobarabu. Siren Chufti Machu, Atichine Akana Olin Tatabachu. Ana Arkuda Debutan. أمريكا ما شنطة إفني بيمي أوكسفورد دينا برنس إيجا كستاتيفو جولة تيكو أفان إنجليفاتي مالجارين أما تجافي كنا أقول نجافتو واردي أما نغنياني تبي سافر مالي هاي نايم ركون كابو دائما تكايته دائما تكا مالجارين أفان فرنسي يارو درو إلتو قدرو إلتو بيبي مجاني بيبي هاي هوغاتي كول قدتيو سكند بيبي جانين هاي هوغا ماستي قدرن القدتو بيج بيبي جانين هاي هوغاني في يونيفرسيتي زيني هو زلاس بيبي جانين هاي هوغا ኦሮምኛን ሙዚቃ ዘመናዊ መልክ ላይ ትልቅ አስተዋጽኦ የራሱን ያበረከተ እንዲሁም ደግሞ ኦሮምኛ ሙዚቃን
በይበልጥ አዘምነዋልና ሙዚቃውን አንድ ስቴፕ እንደዚህ ያርገውታል ከሚባሉት ውስጥ ግንባር ቀደሙን ሃጫሉ ሁንዴሳ ከነ ቀመር ጀምሮ እነ ቀመር ናቸው ኦሮምኛ ሙዚቃን በዘመናዊ መልክ በማስደመጥ ምናም የጀመሩ አሉ በርካታ ምናወሳቸው አሉ በጣም እነ ዳዊት እነ አኑ ፌንጅራ እነ በጣም ብዙ የጨፈርናቸው ዘፈኖች አሉ ይህ ልጅ ወጣት ነው አሁን እዛ የሽልማት ሂደት ላይ ምን ተፈጠረ እኔ እንደ አንድ አበስ ገበርኩ እንደሚል ሰው አንድ ነገር ማንሳት እፈልጋለሁ በተለይ ደግሞ የድምጻ ሃጫሉ ሁንዴሳ ባለቤት እዛው አዋርድ ላይ ተገኝታ ነበር አትሊስት ሽልማቱን እንደው ሃጫሉ ሁንዴሳ ይሸለም አይሸለም ይገባዋል አይገባው ምናምን የሚለው ክርክር ውስጥ ሌላ ነው የሃጫሉ ሁንዴሳ ባለቤት አለች እንኳን ደህና መጣሽ እኮ ያባት ነው እዚህ ስለተገኘሽ ደስ ብሎናል አላለም አንድ ደቂቃ ስሙ አልተጠራም ያጫሉ ስም አንድ ደቂቃ ከዛስ ባለቤቱ እዛ ቁጭ ብላለች ባዘን ስብራት ውስጥ ነው ያላችሁ ባሏ ደሙ ደመከል ሆኗል ማን ይግደለው ማን ይታወቅ ለፍርድ አልተቀረበም እስካሁን ድረስ በዚህ ህመም ውስጥ ያለ ሴት እዛ ቦታ ተገኝታለች ሞራል ሆንኩ እኮ ስብራቷ ለመሟን አልፋ የተገኘች ሴት እንኳን ደህና መጣሽ የሃጫሉ ሁንዴሳ ባለቤት ብላችሁ የሙዚቃ ሰው ነው የጥበብ ሰው ነው ወደድክም ጠላው ሌላ አጀንዳውን ተውታው ለጊዜው ተውት በቃ አታውሱ እሱን አትዩት ግን የሙዚቃ ሰው ነው ይሄ ሰው ጥበበኛ ነው ይሄ ሰው በኦሮምኛ ሙዚቃ ታሪክ ውስጥ የራሱን የኢትዮጵያ ሙዚቃ ኢንዱስትሪ ውስጥ የራሱን አሻራ አሳርፏል ባለቤቱ እዛ ነች ምን አለበት አንድ ደቂቃ እንኳን ደህና መጣሽ ብትውላት ምን አለ ብጋብዟት ምን ችግር አለው አሁን መጣች አይደል ጎበዝ ነች እኮ ስብራት አልፋ ሐዘን አልፋ ጥቁሩን ለብሳ ነው የመጣችው እንኳን ደህና መጣሽ እኛ አለንልሽ እኛ የጥበብ ሰዎች አለን ያጫሉ ስራ ይቀጥላል ባጫሉ ስም በርካታ ጥሩ ነገሮች ይሰራሉ ይባላል ኢትዮጵያ ውስጥ እየኖርን ኮነ ኢትዮጵያውያን ኮነን በደንብ ስሙኝ ይሄን ነገር እዚህ ሀገር አዋርዶች ላይ በደንብ ስሙኝ እዚህ ሀገር ሽልማት አዘጋጆች መቼ ነው ኦሮምኛ ሙዚቃ የምትሸልሙት መቼ ነው ትግርኛ ሙዚቃ የሚሸልመው መቼ ነው ሲናሽኛ ወላይትኛ አዲኛ ካምባትኛ ሲልጥኛ ቋንቋ ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ኮነ ያለ ነው ከሌላ ፕላኔት አልወረድንም እኛም አንድ ካርታ ውስጥ ነው ኦሮሞ ምንም እንኳን ጫና ቢደረግበት ቋንቋውንና ባህሉን ማቆየት የቻለ ህዝብ ነው ከናንተ አይፈልግም እሱ ማንንም ቋንቋው አልነጠቀውም አቆይቶታል በራሱ ባህል የገዳ ስርዓትን ማንንም አላፈረሰውም ቆይቷል እኮ አለ አከም በስቷል ኦሮሞ ነኝ ብሎ የማያውቀው ሰው ሁሉ ባክስቴ ባጎቴ ባያቴ በወንድሜ በመናምኔ እያለ አከም ይላል ያከሲና ዘራቢ ያይሲና መዳ በሲያይ ወንዴ ወላ አንሲገራንገራ ከናና ጎለጋ አላሉ ማሲተውኝ ደቡባ Shogoda ya fili ni basida hadu nya pada kalingala ni gara hidatu bareda kurmaiya tumba shogoda ya fili ni basida hadu nya pada kalingala ni gara hidatu malake kutakabani olgore emana sikabe na halabani silabo no mashirkona litte malona Anisi malay lupur apatatu tumwa jalala miti ifetu rahabtu majin bay oneti ya khesa ishishe bay oneti ya khesa afasha kutayembora karoki ya dabe manni qorra ya habebe mala challi sadi denna jalqabe kudaya mal kude bisadiro ya radina de bisadiro kakawi go ya wo
miiroo. Oromoo akka hoggaa kuma isiin kaanettiin cabsaa jedhe akkami cabsa akkaataatti cabsu hunda lafa kaatee jechuudha. Amma ati naannootti Oromoo yaada Oromoo kana irraa fuuta. Inni kana keessa yoo waasi godhe Oromoo hoggaa kuma tokkoon hoggaa kuma sadii cabdi jechuudha. Hoggaa kuma sadii cabdi Jowaar rifeensi irraa buqqa'ee jennaan Oromoon hoggaa kuma sadii cabdi. Kanaaf nun galaafatin Jowaar keenya nuti si jaalanna si kabajna si amanna dhugatti onnee qabda. Dhugatti murannoo qabda dhugatti gootummaa qabda obboleeyyan kekke akka keetii gootonni marraa dirribsaa afaan gaara jiran isaan kanas qabsoo isaan deemaniin kana tasgabbiin laal yaada ummanni Oromoo si dhaammatu kana tasgabbiin laal kanaaf nuti miidhamne Jowaar nuti ni salphanne nuti ni xiqqaanne impaayira san keessatti arraan kana ilmi namaa ibiddaan gubachaa jiru harka ilmaan Oromoo akkana muranii dur harkaa si muran arra dugdaa muranii akkana faannoon qabattee teessin jechuudha. Faannoo isaan hidhachiisan faannoo isaan odoo ummanni Oromoo miliyoonaan beelawaa haati ilma xamaddee ittiin qotti akka qotiyyo ilma isii xamaddee haati odoo ittiin qottu miliyoona meeqa faannoo kanneen himaa faannoo hidhachiisanii jechuudha. Faannoo sana abbootii gadaa jilbiffachiistee rasan guyyaa tokko nama 14 dubartii ulfa abbaa manaa fi haadha manaa barsiistota barattoota jilmaadhaan ilmaan Oromoo sirna duguugaa jiru kana keessatti ati akkamiin nagaa nuuf fidda Jowaar keenya akkamiin nagaa nuuf fiduu dandeessa. Kanaaf wanni si dhaammadhu rabbiin si haa gargaaru rabbiin si cinaa haa dhaabbatu ka taa'ee si hamatu gufuu haa ta'u ka dhaabbatee si hamatu bubbee haa ta'u kan si hamatu ammoo diina Oromooti malee fira Oromooti miti beekadhu Oromoon si hamatu tasumaa hin jirtu beekadhu siin dhaadatti Oromoon. Kanaaf wanni nasiin jedhu tasgabbaa'ii ija tasgabbii qabdullaali ummata Oromoo konkolaataa namaara hallayyakkute dhuga bireeka qabee jettee ati bireeka hin qabne namichi bireeka qabuu jechuun ummata Oromoo keessaa waraana san dachaasu mana Oromoo gubuu dhiisu haadha Oromoo qaluu dhiisu bireeka hin qabne namichi itti oofaa jira. Kanaaf yoo dandeenye hiddaan buqqifnaa yoo dadhabne itti dhabamna lafti lafa seenaa taatee haa haftu saba bilisummaa malee miti hujachuu nuti akkana taanan. Kanaaf baay'ee galatoomii abjuu ta'u. Hin gabaabsuun jedha. Hin gabaabsu ma gabaabsu. Akka loree fuutamman kokkisi. Wala loree fuudheetu tamman kokkisi ni na kokkisi. Namichi meetii jedhee gaafate. La nyaannee mataan allafnaa kaayaa jedhi meetii. Waraabessan niitii ufii gaafate. Namichi kan kee mataan qabu yoo mataa qabaate si waraabe galati irra barbaadaan dhufu yoo mataa qabaate waraanuu fi alaan lakkise bineensuman ittiin seenu yeroo fuusiin armaanitti dhoote innilleen harkaa qaba gara keessaa buusa mataan qabu mee gurri allafnaa kaayaa jedhu gurri hin qabu akkam hin qabnu sun bittaa.